naitong joto taku khuksango sing tini ni ama osani salo jotono khulumung ya phorino sing tini 2021 Oktober ni 11 tarik tini no o bisini ama osani jeter chengsamani sal o salo sing tini lukurong ni beskango sing tubi phungna bagai sing kabang ma amchai gori oi nong ni beskang tumna ni chai togi dongo muno sing tini phai mani ya gulo sing puilana sokpa giraka sing gabodi amchayo oro gabodi ni bazar committee ni luwa jimungbai oro belai naithok keno ama osani nogrok slamja ke ama osani mangrok bera jakai sing nuka obono sing tini puilano tini belsosti hinjago o belsosti o tini amani mungui tam khlaijak orne je thakur orne je brahmon singbini thana khana lagina tini o ama osa siangmani salne dino o belsosti ni sala tini amani saya tam khlaijak tong sing obor non besang tu phane tai sing tini thakur besang thakur bai sing kok khranya thangi dongo thakur pulan no sini khorang lamchogo pulan sagra dini bumung tamo ani bumung sambu sondro kami ke namsing para nung bo bosone sining oro thakur ni samung tango tini 19 bosor soltu 19 bosor omhine sing tabuk sing ni thano buji nang musung makai tini to belsosti hinjago ba makol kiyok ma sal hain hinjang namle hingka tini no o salo tam khlajang amane oro tam bar jang nai bum tike tini cheng nai makol no bum tike phiyok na amano omon eng matro bailabuk belsosti hinu bono abo khlaja kata khlaika thali batasarka o bukbaruka oto kisu bono suribui sung tisar saka sung thangkata khana kaba kata matai mokol phyognai bor puja khainai ma asok nukok salbesek choli nai salbre tini bai salbre dosam ni rambo belaka hambai sini thakurno om hagena sing tini je o bazar committee ni takuk bukuk sung je oroni president secretary ni brok ni je chongjak lukurok bai brok bomo haike je tini ama sano omsik nai thok luwaji kai lekha sing over bu khan thanglai nai sing truk sing yang tige thanglai nai bongni president secretary bai malaye sing kok sanai thangi dongo norok soyeu nai tongdi chini khorang tv no chung oba hagen tini o gaboti bazar ni ama osa terno nongni besang chei phungna bagai sing amchai guri mani salo sing oro gma takuk chakra sonno khakya sing bongni khukting khnar garon taklai je ama osani salogo boma hai ba taklani bisirogo agini bosoro boma hai tongmani taklai bosoro boma hai nukjak lukurongni bazaro ongkhormani hayake matanya ongkhmarok
ba mani khini phalai marok bo bahai nuk sing puliano sing yang khnalagina tako kara khoroksa sakuni mungta mungta saran ke osi dabur mado gabude bless kumti gabudino bless kumti gabudino beun sin ku gabudi sar engkang gabudin ekta to abe bre khalayo sar engkang je taklai bazar kumutino sungjon suba suruo thanai bosor suwa suruo taklai suwa suruo thanai bosor suwa suruo tai kisi taklai tamukha borong ya kisi rang kom kisa komjur hakeno जों kisa joto kisa khang no जों मा खालायले kata sini pujarang mondirong no taklaini bosoro je thangnai bosor hayako boni sikang bosorogo nongni o gabadi bazaro borokni ongkhorma rok pailaimani phalaima rok bobo hai nuk ba taklaini bosoro bobo hai nuk kono phelaimu nuk jaka taklaini bosor ta kisa bisi khang thanai lockdown no kisa kom taklaike bisi no ngase jak nukha jotono hamjang nukha mutaino phaima nukha ang nijin mutai hamjago ang nijin khati tongo ang jotono hambai rubu nongbo bele bele ka hambai daga tono joradi mani bagai singom hakene yang tak khoroksa takok yang kicha kori nini an bu ko subol le barama kami bo jaga an kami ko horikan to para ও চমনি দু এমনে তামর খাইতো আং তো একটা ববাইনো আং দাস মানে আনি সামনো খাইজং বাজার tabuk sing thangma ka haise nung agi bosoro to kebang ma hai osarok sing to nai pheke seran siming no কিন্তু আসাইনমেন্ট জর দু assignment oro hingke thangnai bisi rogo ba boni tibu bisi sikang rogo bazaro tabu sini orok pailai mani risum pailai mani juta pailai mani ba nini churi mala pailai marok omo hai agi rogo usik paya nugo taklai bisi le no hayang bomo hai তাকলাই নি মনে ইয়া সেমানে সেমেন প্রায় অনেক উন্নতি মানেরি পাইনাই রক বু কম বাইখা বাইজনে বরনে সকটা কমি বাইখা আবু সাসংয়া তাঙ্কা जोंखो তো ম বাজার বা কাইসা খালেমা তংরাখা মতো जों সেকমাই চাইয়া মতো চিনি রাজা গলাং থাংমা রক হেডা ओंखा जों अबनो तैलायनो जों ताबो तंलायो अमनो जों सेकमाय जाया मतो चिनि हिन्दु धर्मनि नियम हेडा जोंथ देबर मांका बंशधार चिन्तेबो कतर हेडा अमन तै जों तैलाय तंखा हायनो बखंनि बखकसा बाजाराव हायनि केसे केसे आसो तास खायावै केबनो माने आसो जाजार खायावै जों हायके खलायलाय तंखा ताको belake hambai daga tono sing oba haikeno tebo oroni poja chongjak hayake ba president secretary oba hai chongjak o je Mwtai kai Chini brokbai sing kok salain thalaina truk sing yang bus kang takuk oroni tangphang sing bobaino sing salaina thangra nai takuk pulano nano sini khorango lamsoko tini o ama Ossa ni pulani salo tai amano khulumo sing tabuk oba haikeno tono oro nungmani tabuk je COVID-19 ni bemar hamia tai lockdown dok sasarara jorawono tina ama Ossa Mwtai kailai dongo o jorawono ngoro Mwtai je nok hayake ba mondir bele naithokan sajojak nuka sini borongni bisingo ba sini kami bisingni bazaro omo boba haike সম্ভব mungkha tai norok haike omno khailaiga obono kisa hambai pulano chini khorangno tini yo chin chan jarawa chino गावदे बाजार कमिटियाव फायनाय जोंनो जे नायमोन चिन जे पेन्डेल बस्ताम खायखा बा तामखौ खायखाबो ताव जों सुग्रुबै सानाय नंनो थानाय बोसोर 2020 जों तो आसो खायमालिया जे जाक जमुखे ताकले जों स्टेप नाका जे ताकले किसा खायसिनो जे कोविड-19 नि अमनो ता किसा तामनाय किसा वैक्सीन टेक्सीन नाय तो चिन लुकरक तो किसा आ बियामोन किसा खामाय नुकजाखा जों कमिटि हिसाबैनो चिन जे बाजार जे कमिटि दंमोननि बंनो किसा मिसा जों सुबा सुनावैनो आमबायनो जों दिनै जतै आसो जोंहा जाखे खायमान आरो मुंखौ सम्राट देबमा ताइ बाजार कमिटि ताइ पुजा कमिटिनि एडभाइजार belake hambai takongno sing oba haikeno sing takok sing khokti khnaka omo hai lockdown ni bising difano borok khoksa khoknai thumlai borok obseke naithoke borok tini ama Ossa ni ter palain nangma khoksa khongnai aji eko thumlai phano borok oba haike naithok klain sajogui manka ni mane chini borok ni bisingo sing oba haikeno sing o Amchaini tebo gurinai takarjola jompui oba hai khumulung rogo sing thangnai sini borok ni bisingo ba sini kami bisingni tebu chikon ama Ossa khainai rongni sing bongni nobo tisai phungna bagai sing sak toklai boni bagai norok soy nai dongni sini Khorang TV no motomai pir jak situ
Onai thong nini mung shabai shuzang nakerai kedalja nini tomung rok tang charuo tang shaklama cheng hin lai nai nini ani lama hai nai chong nai rok joto lukurong no Chini ama Ossa ni pulia salo sing joto no lamchogo tai khuluma yaparo tam hamala sing tini sanjani joran siming no nongni biskango Chini kami Amchayo ama Ossa na boma haike palalai tong busing nai chokai sajoklai tong ba boma hai duku dosani bisingti khailai tong boma hai rang puisa biali bisingti khailai tong sing obo nongni biskang tumnani bagai sing kami Amchai gurilajak obo haikena sing tabuk hai sokpailai piuka takar jola bazaro o takar jola bahai nukpakia sing oro ama Ossa no Mwtai khani bagai gobang malua jelai tong mani hayaka samung khalai tong mani tai sing oro ni hatio bonukha gobang ma phalnai rok phalai tong marok pailai tong marok sung obai nukjaka sung obo haikena sing tabuk silanya thangona oro ni je tangphang okra o bazar ni hayake bo o Mwtai ni bo tangphang okra bo bini khukti sing khnalai thangni borok tini boba haikai taklai ni o ama Ossa na palanya thangini boba hai khai lua jelai kha sing obro khana thlaine Mangpili tihanya koina yango dakoto ni digi phanya ne bagai dakoto no puilano Chini Khorang lamchogo puilano sagadi hambai ani bumung ke borada kanto debroma takar jola bazar komoteni pujani sekatari gatai Chini Khorang no je jora maman bagai belai na hambai maro dakoto no singna musu makha obo haisi tabuk gobang ma salromonyo lockdown dok sing phalai painai phalai malaya pailai malaya rang puisa bialni jora bondorok boba haike o Mwtai kanyani sombab munglakia om sakai pano abo to kosto mosto kai sing tini wan sogino mana lage je jar jeri man pandare thing puja kaidra papti ha rokon sing wan sogoi Chini puja no sing tobo jama man ja pare tui chala utlang ni khali gata tai kaisa kok je thangnai bisi hayake mo age to gobang manorok oma hai Ossa to kai phekya ba bazar khlai phekya na thangnai bisi rok ni phalmani paimarok ba lukurok ni bazar ongkhomarok boba hai nukjak ba taklai boma hai rok nukjak ব্যবসা বাণিজ্য rok taklai to belai na hamya no nei mano tabang kheba sing nokha thanai bazar sai tini te kicha bazar no hom do tom hage nokha kide bonai se gang ekdom hamya bazar je lockdown bagi nong kana bazar tai kaisa kok dakoto no tabuk je o corona season to mask sanitizer oboro khaji hini jago tabuk nini ba khakte je Ossa nanya phainai rok no boba haikai lukurok bai kuthumui phailenya ni oborok ni boba hai kasan mung dongnai ba borok no boma hai sotor korna musung abo to sung do je pandemic ni je protocol je tongmara abo ni je abo no manui no sung je chini je naine rok no sung abo kasan nai je kok apti hne sanai je jotono mask tak rok ব্যবহার khanan bagai tai social distance narn bagai ni sung sing lukurok no kobok nai ta amte hne wan sogui tongta belai belai ka hambai dakoto no Chini Khorang jorani mani bagai tini samung paile jorawo ob hakina sing tebo o bazar ni ba o hatini painai phanglai sing borok baibo kok salai thangnai taklai bisiwo bongni boba hai phalmurok kha ba painai rok lukurok ni boba hai ke bazaro ongkhromarok nukha boba hai phelamura age bosor bai thanai bosor ba gobangma bisini romui taklai ni bisiwo boba hai phelamurok nukjak sing obono nongni biskang khonarna ni bagai sing tini salai thanglai dugan bisingo sing om hakin truk sing yango nugo gobangma manai phalai tongmani dugan rok sing yang digi thangai singai lainai bongni taklani bisiwo boba hai phalmung rok kha sing obon nailen thanglai sing koro takuk khorchana malai kha takuk ni thano khanai taklai je ama Ossa ni ter hayaka oboni je bazar khai mungo boba hairok bini besa kini kha taklani bisiwo boba hairok phalmung rok tong obrok singai thanai dakoto no puilano Chini Khorang lamchogo nini bung tam sagra di hambai nong no Chini Khorang no ani bumka sonjit debroma tabuk nin thano singa maka haise thanai bosor rok bai taklani bisiwo paimung phalmung rok boba hai phelamang nukjaka
ba agi da sana taklai jate hesa takala hingke agi ingma hayeng kha kasa siamano je ingya man hingke takala kita siang kha kam kano katabu asa sekang khanat boto jang na semia khanat borok bangana angwan so kha kayo asunta bele hambai takhona sung oba haikena sung busang di tebo oro falai rok tongo sung joraman kha hingke bang thanabo thai thani khanalaini thanglai rok jeun ai tongde chini khorang tv no sung haina hai tini ama osane puliani salo sung kami amjai berelaitini sung tab phaisok bajak takarjola bazar gana ono obo hinke takarjola bazar gana ni radiant club by songjak ama osani oronok naithokai tangjak sung nukphakia sung obono tuino sung tabuk je o pandemic ni jora borok bobo haike sajoka bobo haike khlaika tai busang salo borok bobo haike thanai tai lukurok no tam kok kesar mungrok tongnai sung oborok khana thanglai sung mangkriti hana koina yang takuk okrasung tongo sung bon khuktinya khanalai ne takuk no pulian sini khorangol lamchoko tamo himale tabuk je thanai bisio bo sung kebung ma salo lockdown rok jak kebone man mungkre aji mungkre obo hai jorabo sung onek bial bota rok laijak o jorabo norok kini oro nukhakia naithokeno Mwtai norok sajok laijak tai oro kebungma takuk bukhorok bele khadung khajani bising toino o ama osana palainani bage oro basa laijak obono norok boma haike ngko khailaiga omono sajok lai manka belai hambai tini chini khorang channel sungno je tini oro chini ren klam phai sungno je sungpai mantui chini yo boto sungbo rang pusa to jotono sot no tabuk puja season puno tam kheba sung je kisa misa tong mani ba khanglayo para kisa khanglai je mani abono obani sung osa songjak jakha ke ga osa songjamani to obo poti boson sung kai pheyora to puja pom thung bisdung semano sung lockdown ukayo seman ka sung asuk puja robo asuk naitho to khlaimalia taklai ke sung lockdown kariba motamoti sung je pari tin khlai tongo ga tak isak ga sung taklai ke burchi bura rong sung ri bitron khlainyai emne 100 jona moton sung burchi bura rong ni no bong no sung ri bak dangnai obak sung khana phung dam pro rogo bak dangnai ori no tai hinga to puja somoi je burchi bura no borok phainai phiteng baksa je phaimai ko thangbono thangi no baginai gaun bising je oro phainin ka sung oron bagnai nongno chini khorang sung ang belai ke hambai an kok oron ta ke kok tong kho jaga to tabuk to jo corona virus ni jorabo sung mask thobla yo sanitizer ma khailayo boni tei lukurong no nung kini to pulian dinsi ko khana ni siming se Mwtai nya sengnai jara Mwtai nangnai naine ni ongkhonai rong no nong koimung ta mo tongnai bobo haike je phainai khaina abo to belai haman kok no sung kan no sung khana to sanitizer rok pajak no ke ma sung ge sung je khana phaibro puja somayok sung baksa thui phega to bono sung bag nangla je thu phayan ka sung bagnai omhaini sung wansol lajang no ge abono teinyo tai je phaiye puja phainai phene rong ang kaisa kok sanamo chungo mas thubi osana nyang thung yak ro kam ka sui sarai khonai rong mas thubrodi ga tai abo to korna niruk somai phayu katap thandang ka to korna ang phiro abon okar sakarong ma khojaw ang jotono mas thubai puja nayan bagai tabuni jorabo to nugu sung oma hai program ba osani Mwtai hingkai tabuni serai rok phekjang manirok sawi kebang ma walai suklai grong borok no katirna bagai nong tini club ni bokhotui norok bobo hai krak phandok rom jakha obo to belai ka hamno bo sung to bari botol ni tongo sinaro je aborong no sung baksa dag ya koi jona sung romi tongo ke sareng ma koyo om ha jinis tai chathung om ha suci jinis tok tai yorthung om sin bagi belai ke saya sin basabotei pora tai songjar khlani bin basabotei daranai tau sin basabotei sikla pon saya ka je sikla sokjak charai no ma koyo norom ha jinis to use tai khlai di
nini ning nostong ke balte nin family nostong go nin am babu songno no maisiane sekre ning biti brai chawo nini rang sebai dong ning family inte sigok ngo mangkhong go ambise nong lo covering thuyo somaya o koi dina ani darani busano somaya o ma hingi thikya amono bo kok ta sana thangle bung to kailia gobama no ma hike borok nostong tongo amono ma haita ing thung ang niji manja kani family andro belai belai kai takhono hambai takhono an bung ke sudunyo deburma club ni khang puja secretary goron khang chairman west takojola panchayat ni chairman belai belai kai hambai da kotono chini khorang jogaran mani bagai sing oba haikeno chini ni osalo jote manchak tin hordi por jora toino sing kami amchai guri lainai berai lainai tai homa hai chini takuk jong ba chini dofani lugurok chikon khaipano buni hai aguli sohoro buni hai kotor kai me phano chini kami ni borokno khatung nani bagai naithok nani bagai oma hai chikon kai tongani sing obai thairong to bandong beskang sing ar tukui tikhlani bagai sing tini onklajak obai keno sing tini horni ba rajatuni sing tini guri lainai tebo amchaini oma hai chini borokni je ama osa kaimani oba hai thairong sing no tui phungne norok soyo nai tongdi chini khorang tv no Ashok deborma Mangpili sanai loge ang Malin deborma Chak shaja neng logi tongke yo khapang ni khachu neng shamo tongke O ani jado nono mane tini khapang bir shana nang kha sing hain hai tini ama osani pula sal kami amse Beraimung sing tini sopeuka jompu jolani homsang club bai chongjak tini ama osani Mwtai nok hayaka ama osani mangra gora Ashok rijak sing obono sing khanala thanai tabuk je taklai ni o bisi lockdown hayaka ba o corona virus ni pandemic jorawo borok bobo haike tini luwa jiwi mankha bobo haike borok tini omo naithoklai Ashok Mwtai naithoklai borok tini khaikya tai tini taklai bisini o je ama osa naina lukuro ongkhor tini borok bobo hai kok kusar borok tongnai sing obrong khana thangmaine sing orono puila sini takuk sing bai sing mala khe sing takuk sing kuting khnauna takuk sing sini amchogu tamani himalaya tabuk taklai ni je osa thanai bisio bo sing omo haino o corona nei je hamya rugi bai sini lukuro kobol jamani bagai sing kahangkai khaimalia ar taklai bisio bo haino kebuma salomai lockdown paijak salni saltam sing lockdown ni khula manko o bisingo bobo haike nor rang puisa ajiwi ba bobo haike kalek khai nor kini oro osamate kaimaka tai o osam mata nanyani nei kami amchai lukuro phaini no norok bobo hai kok kusar mo rok mai sin khorong na pula no amai maya kharo norok sangaro dara mana bagai taklai bo botek bosor haino taklai bo amang sono palai nang bagai honda dong khano rotan kudon phile sin club member ni singte rang bagai ke sini abo sengkun jada khaya sini club member no sujana hai ko jotono hadar kaise ke tubalai botek bosor hagen kaile jo para bisimo ba se jada ro khaimi ba ke sin borong bisimo rang puisa ba se kom tasi corona season ba rang puisa jotono sin borong ya kom no nani abo magai sing member ok sing no roi motamuti haken mono protek bosor kaile jo kita kalian budget ke sini mau kom nongka, 1 lakh khairok 1 lakh 20 am khairok. Tabuk nong bakakti lukurok no tabuk oje corona pandemic ni jorawo oje osananya phani rong no bobo haike sabdan kai nai phani ni bagino ko bong. Corona season ba bo to ma nangnai no. Sin club amne to corona ni tei no prasaro khai tongo ba haike social distance cholu mask use khai ni sanitizer use khai ni abo to khai tongo. Sanitizer bago mask ro bago sin club am hai program batang ko sang batang ron harin tongo ar lukurong na bon sanamo songo je taklani durga puja o social distance naragai mask use khai
sanitizer use khai haikeno diko covid ni niyam kanun naragi cholinan bagai ar nai khangke bo yang yagra debara kisa khel khai cholnan bagai lukurong kobogo ar tabung jorong ke to phekdane mane chini tebrasan bising no besirbang nukjago pheknai mane use khaimen abno tibo sang awareness khai jongo gobang sangbodang na hari jongo phekdangnai mane rogno chaya nan bagai abno tibo sang lukurong no sanbo songo je abno hoite hajalo tongdi sin borong no basirdi kujogo thanan bagai abo ekta lamano sanga phekdangnai mane rogno chaya hangkangse sing buskang ag manan abon ble abon lukurong kasano mosong sin club ni bagai sin club ni hoite belaka hambai oma hagil lukurokno je kokka ham kasar mani bagai pulian to takun an bongke binoi jabarma Hamjang club ni Saran Sodarpara Dompujala Hamjang club ni ang secretary belaka hambai jano chini khorang o jawara mani bagai oma hagena sing tini osalo sing soyawunya sing amchai berainai tai sini amchai ba kami bising ni oma hai chigon sini ama osana palai mani oba hai thairong nong beskan tubnai tai bongni bising ti lukurong ni ba kok kasar mung rok bo hai rok tonai sim oba nong ni thana khana bongni ba nok soyawunya jong chini khorang tv Ossa Mwtai nai na faidi bai ketal ka faidi ang bai malai na faidi ani kong na sa faidi Ossa Mwtai nai na faidi bai ketal ka faidi ang bai malai na faidi ani kong na sa faidi Leri tongke sagla hamjang mano mangela jorale nono nasing tonggela jorale nono nasing tonggela Lasikiri tongkheba bahai sai songna Lasikiri tongkheba bahai sai songna Ashgano hamja kheba faidiya ni nogono shadiya maafano manai nile anono manai nile anono Ossa Mwtai nai na faidi bai ketal ka faidi ang bai malai na faidi ani kong na sa faidi Leri tongke sagla hamjang mano mangela jorale nono nasing tonggela jorale nono nasing tonggela Layo sakni berai ke khali ke khorok tamung nai tong thok bara tong lai nai sing le no khong khalai na
Taklayo sakni berake khali khali khe khorok tamun nai tong thok bara tong lai nai chingle no khung khala nai nang ji furo malai phai nei anga furo pui do jana jadu he nei yang le no no goshi na hai nai jadu he nei yang le no no goshi na hai nai Ossa Mwtai nai na phai di vai ke ta ka phai di ang bai malai na phai di Kani kong no sa phai di Leri tong ke sagla hamza mano mangla Jora le no no na sing tong gla Jora le no no na sing tong gla जों दिनै हायनो हाया आमा असानि पुइला साल गामि आमचाइ बेराय मुङो जों ताक फाइ सबाया एनआईटी गानानि बद्र मिसिक गामिओ कायसा अर सिनि बररक सिनि ताकुक जों बेलाय खादं खाजानि बिसिं तिके आमा असानि बिसि ब्रुं ब्रुं न बरक पालाय दं माने ताकलायबो हायनो बरक गोरोनि बिसिं तिफानो बेलाय तहतक ना हेतक बरक पालाय दं माने ताय अर लुकुरंनि गोबां मा बीर रक जों नुफायके अमाकेन जों तिनि अरनि तां अकरा हायकेबा क्लाब बाय दा अबलुवा जिजाखा बा पारान्दिया लुवा जिजाखा जों अबरब खाना थांलायनाय जों अबायकेन जों यांग नुखा अब गामि आमचाइनि हायकेबा क्लाबनि सदस्य नंना जों बुं तुक खुकनि खाना थांलायनाय बरक बाहायके जाक्लायनि बसर दिनै आमा असाना पालायनि थाङै दं बा बो हायके बरक लुवा जिजाखा ताई दिनै आमा असानि सालाव बरक बमो हाय लुका हामारिनि बागै सामुन खायदों जों अबरक खाना थांलायनाय जों यांग दङ ताकुक जों गोबां जों ताकुक जों खुकनि खाग्रानो ताकुकनो पुइलानो सिनि खालामो लामचोबो दिनै आमा असानि पुइला साल हायकेबा दिनै मकलक्रियाव मा साल बसकाङो सिनि आमा असानि साल गोबां मा दंखो खोनानि सिमिंसे लुकुरक अंखनाय तरक तरक नायफैनाय ताबुक नंनि खुक्ति आं खोनाना मुसुंमाका हायसे नरक तरक
belai khatung khaja keno tini ama osana asuk jak nuk phaikya tai sing orono gobang lukorono bo sing oro jomok jak nuk phaikya tabuk biskango to ba sekango bo chini tabuk o jorao corona hai bemar kotor sini hayungo kobol jagui tongmani oboni tui gobangma lockdown rok khaijagui tongo ba sing nini phalnani thangnani himtini ko sing onek bejalok laijagui tongo oboni bising tin rok boba haike luwa jimung baike tini oro naisatok ke ama osano klaiman belake hambai mario sikang pulyano chini media dara songno tai bongno bo ama osomotani bongno bo hamjang mungtai chibai mudotono no marinai tai o jaga tini sing ama osomotani upolokhe sing o jaga o miao chini edisi hapangni trop theke medical camp khalakya plus dental ni clinic bo khakya tai drugs ni awareness bo khakya ama osomotani jen ha kono tike khatke abosing drugs ni awareness khakya plus mask bitoron khlakya ko tai sing oro kungma community borok tongo jagao o jaga chini madobari Pochim Borzola Bisrambari Pontet tai yang loli baza sai joton tongo jongo health camp ni through teno sungtini ama somotai no sungtini ta pali lakha tabuk ni jorao to kobangma sini borodok kefek mane sawi rok omahai panda sanda ba omahai durga puja hai ke bai kuno program rogo wala suglai rok nogo borok hai rok no katirina ni bagai tabuk dong ni club ni pokko tui boba hai norok samung krak yapri na jaktung yapri do singni next step sing krak non halmo sini sing do tabo emnete sini community ni trop hote ke sing drugs ni awareness kai tongo tabo khanga to drugs anane to sing nark maya bo addicted ngthang ke bono rehab lohnani abo basin thani scope tongo sing abo next step sing na halajak mone khadi bo drugs awai rehab admission ng malia kobuma rang nango ajago admission na bagai angke ajago sing chubana bagai sing abo next step na hari tongo tabuk tini tu pula salcheko busang salo to lukurok phainai borong no boba haike phaiye osanai pheke hingke sing rugarugi je soloya angna rok omo hai sujok rok buma hai saklanya musung lukurok no saklanya to abo musungnai tabuk to je pandemic choli tongmani corona tei abo sing mask bo mathumnai sing tini to jaga tabuk no sing mask khulu dorok sing bo mache pemene hingke mask mathumnai plus social distance ma tongnai kurung kuthungmo joma gei abtei ta tongthung ama somote jotono nainai aipano a pandemic nasigei sing kisisa niyom shringkhala no nasigi ma choli lainai ta amsuna na habo bel ka hambai jakpene bungo an mungke Rajiv Debroma Bodromisi Para club ni mungke Phanbaksa club haipno jagao sing health camp khema bagai sing o jaga koboma community paran borok tongo madobari hoide yang kisung kopra rol baza jotoni tongo Pochim Borzola joton tongo o jagao bel ka hambai dagotono chini khorang ni kok samung logi dimani bagai obo haikeno sing oro khana bagai kobangma borok chini luko hamari ni bagai yapri krak najak tai borok health camp rok khaika nini buani siming rok mui sakhami rok ni obo hairok kobangma borok khlai tongo tai borok saka buskang salobo sini tabuk thinang ni je cherai rok drugs hai hamya mani be kobol jak rok no borok bumke hamri tisanani obo bong buskang yapri na hajak obo haini saka sing obo haikeno tebo amchaini lukurok sini tau sini borok tini ni ama osa tabuk ni je taklai bisini ama osana boba haike palalai tong ba borok lukurong ni thana nahar munok tamo sing oborok terek sing jeto mansak sing nong buskang tui phainai boni bagin norok soyew nai tongdi sini Khorang TV no ama osale